Kardom kadokave aphan sitame, nanglitum arjulong pon-et tahai po, Shyamkanu Mahanta, mate la North East India Festival organizer. Alangliphan nep ingnang pon-etlo. Lason thakthaksi Zubeen Garg a manager Siddharth Sharma alangliphan sitame nep ingnang pon-etlo. Alanglitum aphan kenep kangnang pon lake Shyamkanu Mahanta aphan abangke Delhi pen, lapen ke Siddharth Sharma aphan abangke Gurugram pen pusi pu ponlo. Alanglitum aphan kehang pen kajir dingpiklo, alanglitum aphan karju pater tokji aphan, sitame alanglitum kevangji kali Singapore alongsi dorong, haladaksi alanglitum chepaturong. Lapen ke Siddharth Sharma mate la Zubeen Garg a manager abangke alangli India kevang ke ajir dingtruilo pu. Sitame alangli along alongsi chepatu dam ronglo. Nane Haryana along, Rajasthan along, lasonsi alangli chepatu ronglo. Lasi kejutsi non kenep ponlong abangke lake Gurugram along pensi alangliphan sitame nep ingnang ponlonglo. Lapen alanglitum banghini aphan sitame van rapetlo. Dak Assam alongsi alanglitum aphan vanlo. Dak karju pater tokji aphan. Alanglitum aphan kenep pon nangkok athe abangke alanglitum sitame hala Zubeen Garg lang kejang ahut sitame alanglitum dolo. Alangli ningkan 11 mate 11 years lo pu la Zubeen Garg a manager kecheman. Lapen ke Zubeen Garg alangli la kekrep akeso do pu sitame alangli chini pame. Lapen ke kaike sitame apor ateng pen dawai chonangji pu sitame alangli abang chini pame. Sitame ilitum a video along sitame thek ponlongji Zubeen Garg halabangso lang kevek ahut. Alangli life jacket kachingchoi a video sitame do. Lapen ke life jacket kachingchoiche a video sitame do. Lasi isi a video abang sitame ilitum kelang pen thek ponlongji, la Zubeen Garg alangli lang kevek, alangli lang along chonchui aphi, alangli alomso veklo lapen ke aphi ke-un-e asonsi ilitum thek ponlongji. Lapen ke ilitum hadak theklongji isi, kachebat damji aphan sitame bor-ilo sitame alangli hadak sitame chebat dam un-edet asonlo, alangli ari sitame cheloplotlo. Amatsi alangli lang athaksi tilailo. Ilitum theklonglo lahai kadokave sitame isi kemanghumeme alam abangke alangli hadak lang kevek un-e ahut sitame madu sitame rapdun abang avedetlo. Langdun dingdang asonsi dokoklo la ketheklong an a video along abangke. Laso aphi abangke koson ne abangke a video clip sitame avedetlo, lasi ington ponkok mate full a video abangke ilitum thek ponlongdet. Alangli thi-etlo pu abirta longdet pen aphi abangke Assam along sitame hur chodutlo. Kosonsi kethilo? Labangso a question dokoklo. Ilitum sitame chethan pon-etlo. Hadak Singapore along postmortem report abangke kali sitame hala death certificate along kepaklang abangke alangli ke drowning mate lang kejang pensi kethi pulo. Sitame kosonsi lang kejang longpop, kosonsi kethi longpoplo, halabangso alam abangke clear ave. Mate klardak pen alam avelang. Laso apotsi penang ke FIR sitame pidetlo, 50 plus FIR pilo, labangso aputhak investigation pado pame nangji pulo. Amatsi Assam asorkar atum sitame alanglitum ta rat ase angtong abangke arju nangkok apot kalilo pulo tangte alanglitum politics asai keklem along sitame katikuk dokokji pu chini pamesi Himanta Biswa Sarma alangli pensi chepangtang pon kringsi CID aphan labangso a case sitame pi ponlo. Lasi alangtum ri tarliplo. Autopsy abangke mate la postmortem abangke Singapore along klem-etlo. Sitame public a demand dokok ajoine puthot India vandet aphi la Assam along nangledet aphi sitame GMCH mate la Guwahati Medical College and Hospital hadak sitame puthot autopsy mate la postmortem abang klem pon thulo. Lapen ke report abangke ilitum along vangvelang, publicly kepaklang ponlo daklo, athe alanglitum investigation dobomlang. La Siddharth Sharma along pen abangke Zubeen Garg a phone sitame long ponlo pusi pulo. Lason thakthaksi nane laptop tho lapen ke prekjam prekjam a documents sitame long ponpo. Lapen ke ilitum isi alam chinine hala Shyamkanu Mahanta alangli abangke powerful pik pu, alangli political a background sitame ingtangkring lapen ke alanglitum adon arap sitame nane DGP lapen ke prekjam prekjam atu kethe kethe keklem atum dopik pu. Amatsi kopi koson pone alangliphan sitame kenep kangnang pon abangke derchetlo lapen ke isi alam abangke dak India mate la Assam atum abangke hadak Singapore along damsi investigation damji pu abangke klem pon un-e. Lasi MLAT pu do, Mutual Legal Assistance Treaty pu, alanglitum abangke klem ponji abangke India mate la Assam along CID mate la investigating team atum, alanglitum pen hala Singapore along investigating a team atum abang chelangpetsi klem ponpo pulo. Athe information do-an sitame non mat ke Singapore atum sitame India atum aphan nangpipe. Alanglitum kopi pitong kiri tarlip ne lahai aputhak ke directly ke India along ke nangthanthe. Lapen ke India atum sitame hadak damsi investigate damji, hadak ri tarlip damji pu a power abangke ave, ajakong abangke ave, directly dam hampo, klem dam hampo abangke ave. Laso pusi labangso Mutual Legal Assistance Treaty pu do, labangso a process abang klem tangdetlo pu tangte alanglitum hadak sitame dampo, ri tarlip dampo. Lapen ke pipi a video footage ma kedo mate pipi clue ma kelong lahai kadokave an sitame hadak team atum pen sitame che-share po mate alanglitum angbong sitame kadokave sitame chethanpo. Isi alam abang lasonlo, Shyamkanu Mahanta lapen ke Siddharth Sharma alanglitum bank account abang ke freeze laplo, mate alanglitum account ke thangnat sitame akam pipedetlo, tangka poisa lahai sitame alanglitum withdraw un-edetlo. Alanglitum lasi kasiksak sitame dolo, alanglitum along alongsi do sitame, alanglitum arideng jongsi tangka avelo pulotangte asap kasiksak doji. Lapen ke Himanta Biswa Sarma alangli kaningjepon ke lasonlo, alanglitum aphan alangli live video along sitame ningjeponlo, la banghini atum aphan sitame October 6 aphrang alanglitum methang vang nangji pulo. Lapen ke jongsi vangve pulotangte alanglitum ri tarlipji pulo. Nohok le do sitame, nohok le chepatu sitame alanglitum aphan vanvekji pusi ningjeponlo. Lapen ke isi politics anat sitame asap effect dam dolo. Ilitum thekponlonglo, alangli live video along kaningjepon. Jongsi Zubeen Garg aphan justice pithekthedetlo pulotangte next election abang ke nelitum aphan vote nangjok nangne pusi alangli ningjeponlo, CM Himanta Biswa Sarma abang. Lasi ilitum langdamlo pulotangte bangso aputhak mate la Zubeen Garg kithi aputhak pen politics kepathu ason sitame ilitum thekponlongji. Politically sitame effect piklo. Lapen ke Gaurav Gogoi alangli akoi kipi ke lake Himanta Biswa Sarma aphansi akoi pilo, kechengsi abang ke alangliphansi akoi pilo. Himanta si alanglitum banghini aphan kepatu joilo pulo. Athe Shyamkanu Mahanta alangli ke politics anat sitame link do pu. Amatsi Gaurav Gogoi abang sitame jongponlongpoplo, Shyamkanu Mahanta ke politics anat mate BJP anat link dokok pusi alangliphan ke nep ingnangderlo pu. Sitame halaso alam abang ke chikok-kedetlo non abang ke. Mate halaso pressure pone kopi pone alam abang chininedetlo. Sitame alangliphan non abang ke nep ingnangpon cheklo. Shyamkanu Mahanta lapen ke Siddharth Sharma alangtum banghini aphan sitame 14 days alangtum aphan custody along bipo, alangtum aphan jail along padopo, halabangso jail along kedo-an ahut alanglitum aphan arju patertok padoponpo. Alanglitum aphan akai dingpi si jail kebiponji lapu kali, alangliphan non mat ke ni 14 veji, lapen ke bangso ni 14 kebipon nangkok athe abang ke angton pen kopi koson ma arjupon pirpo. Jongsi adai dol pulotangte puthot court along alanglitum aphan ingsaiponthu, lake kaprek process dothupo. Sitame non mat la court pen order ke lalo, alanglitum aphan 14 days jail along binangpo, lapen halaso ahut interrogation mate karju patertok padoponlongpo. Lasi kopi tongklang pone laso alam abang itum kevangjilang arni itum chethanponbomnang. Lasi ilitum along ison sonni thetan thetan a-question do tahaiji. Hala Singapore along autopsy keklem a-report kopi pusi public along vanvedetlo. Lapen ke dak Assam along sitame autopsy mate postmortem klemponlo, labangso a-report kopi pusi non anta public along vanhaihedetlo. Itum abang chini nangji, ahoklo alanglitum investigation ke dobomlo, laso apot haipo. Sitame isi thetan a-question abang dothulang, hala Siddharth Sharma lapen ke Shyamkanu Mahanta. Alanglitum kopi apotsi summon kehang ahut, alanglitum abang karju patertokji pu ahut kehangpon ahut alanglitum kopi apotsi vangphitphedetlo. Abatai batai alanglitum hanglo, kopi apotsi vangvedetlo. Kopi apotsi Shyamkanu Mahanta sitame hadak Singapore along doverlo, hadak along chepaturonglo. Lapen ke Siddharth Sharma, mate la Zubeen Garg a-manager, alangli sitame kopi apotsi vangvedetlo. Alangliphan a-location ke-track nani Haryana, nani Rajasthan lasonsi long. Alangli ke Singapore pen vanglo, India alongsi dolo, sitame kopi apotsi alangliphan kehang ahut vangvedetlo. Lasi ilitum sitame suspect meme, matha meme, alanglitum sitame pini adai doma. Chininedetlo non abang ke sitame lahai kadokave action langno pulotangte suspect meme, alangli sitame pini adai doma, mate alanglitum sitame pini adai doma. Lapen ke isi thetan a-question abang ke lasonlo, halabangso ahut mate la September 19 ahut Zubeen Garg kosonsi lang kejang longpoplo. Lang kejang puke itum kadokave sitame chinilo, death certificate kelang pen sitame. Sitame kosonsi kejang longpoplo, halabangso question ke non an sitame clear avelang. Lapen ke ilitum ajat a-situation along sitame thekponlongji, politically ke lake effect veklo, non sitame ilitum thekponlonglo. Labangso aputhak Zubeen Garg alangli kachevoi pen aputhak pen an ke politics along sitame effect piklo. Lasi lahai kadokave a-question abang ilitum jongsi answer dolo pulotangte, jongsi puthot lahai aputhak klangthulo pulotangte, klardak pen klangthulo pulotangte ilitum chethanponbomnang. Nanglitum kopilo kematha labangso aputhak? Hala Zubeen Garg lang kevek ahut alangli un-e rem asonsi ilitum thekponlongji. Halaso ahut hadak tebok terai atum sitame dopik, rapdundedet nangjima. Nanglitum ning arlo pine kematha ason do pulotangte nanglitum share ik me. Lapen kopi pusi hala banghini atum kehang pen vangvedetlo. Alanglitum aphan akarju patertok kepadoponpo pu ilitum sitame chiniponlo. Sitame alangtum vangvedet. Kopi pusi vangvedetlo? Alangtum adai kedo pusi vangvedet ma? Mate komatne si alanglitum aphan planning si, pre-plan si nangtum ke thalang vangri ta chepatu tha pu tong keningje ma. Ilitum matha meme, clarity abang itum chinine, seme matha meme ason dopik. Lasi nanglitum kopi ma kematha laso aputhak ma nanglitum comments pitha. Bangso video along pon itum chethan chot nang. Neli apor kaduri pen ajoine video abang seme van pon longvervedetlo. Sitame pine update dolo pulo tangte, kepachini kenangsot dolo pulo tangte neli halaso ahut abang ke neli tingne. Lasi nanglitum aphan bangso video seme nangthan ponlo. Athe nanglitum arjulong pon-et tahai po, sitame nanglitum sa kopi tong matha ba pu neli seme chini ingtungduk, lasi comments abang nanglitum tengne. Puthot video along itum chethan thu nang. Dome thakme, kardom.